Woi, Subscribe gak? Kalau enggak gue pasung ke erang-erang lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita bakal menjawab semua pertanyaan-pertanyaan kalian yang sudah masuk ke Instagram Bagja TV. Kemarin kita bikin waktu di Bandung, cuman kemarin di Bandung kita nggak sempet bikin karena si Vicky tiba-tiba ngambek. Sekarang kita udah ada di Jakarta lagi, udah balik lagi. Dong, ah. Bocah berisik gua lagi berak. Ya sekarang kita udah di Jakarta lagi dan sekarang saatnya kita menjawab pertanyaan kalian ya. Langsung aja masuk ke pertanyaan pertama. Oh ini buat awalan dulu ya, ini mungkin ada cuma ketiban-tiban. Pertanyaan tuh kenapa sih udah nggak nongol di TV lagi gitu? Padahal namanya Bang Ijal TV. Iya. Lah ada TV-nya belakangnya tuh. Iya. Kenapa sih udah nongol di TV lagi? Membuat ibu Apa di radio sekarang? Tapi sekarang ganti Jal. Apa? Bang Ijal IG. Jadi kenapa udah nongol di TV lagi? Karena ya bisa dibilang gue udah mutusin kontrak di TV gitu. Sebenarnya kontrak gue tuh masih panjang sampai kalau nggak salah sampai bulan Oktober tahun ini. Tapi gue di tengah jalan pas 3 bulan pertama itu gue 3 bulan 4 bulan pertama itu gue mutusin kontrak karena gue udah nggak nyaman di TV. Soalnya satu ya Instagram gue, YouTube gue itu jadi terbengkalai. Kedua itu bukan passion gue banget ya, karena kalau di TV itu gimana ya? Gue kan di TV itu cuma jadi artisnya doang. Gue, Joker, Vicky dan anak-anak cuma jadi pemainnya doang. Itu ide, kru semuanya kan dari mereka. Iya, jadi kita yang ngarahin jadi diarahin Jal. iya, ibarat kata gitu sih. 3 bulan di TV itu ya imbasnya ke Instagram sama YouTube gue ya lumayan sih. Jadi sekarang ya bisa dibilang agak sepi. Ya cuman ya mulai sekarang mulai kesini ya mulai naik lagi karena kita semua udah mulai fokus lagi ke Instagram dan YouTube. Ya semoga kedepannya Instagram YouTube kita makin naik lagi nih. Jangan lupa yang belum subscribe. Kalau nggak subscribe, siapa yang ker? Gua geri-geri lo. Nih, ada pertanyaan selanjutnya dari @sir Gombang gosir. Sir gombang gosir. Dari @sir.raaj. Apa tuh? Joker udah punya istri belum, Bang? Oh. Ayo, berat nih, gua tau berat ini. Berat. Hati-hati. Ini saudara-saudara, Gua saudara lo. teman-teman. Ah, Gua ini udah punya anak istri, anak gua 3. Yang pertama, Istrinya berapa? istri 1. Satu yang Istri 1, anak 3. Istri 1, anak 3. Makanya logo gua begini. Aja. Ini gua, ini bini gua, ini anak-anak gua. Selama ini Jal. Iya tuh tuh ternyata ada. Gua kan pakai ojek, teman sekitar juga baru tahu loh ini. Nah itu. Jadi anak gue yang pertama lulus SMK. Siapa tuh namanya tuh? Amar Dodi Setiawan atau Panggilnya? Rick Yongwer. Yongwer. Ini yang pertama cowok, yang kedua cewek mau sekarang SMP kelas 1. Ais. Siapa namanya? Negeri nggak Ker? Aulia Putri. IG-nya? Amelia Putri. IG-nya? Amelia Putri. Oh. Bukan, awal. Yang ketiga kelas 4 Aulia Putri. Oh. Putri ada Putri. Yang joget-joget kenapa sih? Lanjut. Oke, ada yang nanya lagi nih dari @kinografia. Kenapa bikin channel namanya Bang Ijal TV padahal tayang di IG sama YouTube? Benar juga tuh Jal. Wah, tuh. Konspirasi nih, kayak konspirasi nih. juga. Nah, jadi gini, kenapa namanya TV ya karena gue tuh pengen punya channel tuh kayak TV, berbagai macam ada di dalam situ gitu loh. Jadi nggak cuma itu aja gitu, gue pengen kayak TV banyak ada. Produser. Bukan, maksudnya siarannya itu di TV macam-macam, ada Tapi nggak masuk TV aja lah. ada sinetron, ada reality show gitu loh, macam-macam. Kocak, kocak. Gitu. Tapi TV singkatan apa Jal? Hah? TV. Ya. Dari @Magdalena Subagio _ Waduh, itu gua kenal tuh. Ilham @Ilham Nasution 7 gondrongin rambut berapa tahun? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deh jawab dong kalau orang salah jawab dulu. Ketawa lagi. Jadi gua panjangin rambut udah dari semester 1 kuliah Tahun berapa? tahun 2017. Oh, jadi itu. 16 deh, 16 ya. Rencana mau dipotong apa tuh? Bulan ini kayaknya. Bulan ini. Kita lihat perbedaannya. Oh, berarti Ilham manjangin Tungguin aja terus. Udah 3 tahun panjangin Pantengin terus rambut. IG-nya. Dia manjangin rambut 2 tahun. Kalau Joker 2 tahun. Kalau panjang. Ayo. Dari @myname_is_ @myname_is_ Nah, lu skor lah. Underscore. Kor. Suruh joker. Suruh joker baca, suruh joker baca. @myname Man my name 8 my name 8 underscore underscore is is underscore underscore Hans. Han. Pik, lu makan apaan gede banget badan lu? Makan apa? Pik, lu makan apaan gede banget badan lu? Pik, lu makan apaan badan gede banget? Yo, Pik. Oh. Macem-macem ya. Ini makan apa ya? Kapan aja makan Makan aja. Satu apaan? Satu. Hilang. Kok hilang anjir? Hilang. Gue hilang anjir. Kok hilang? Di kolom, di kolom. Ibu-ibu kan Sakit kan? Oke, makan apa, Pik? makan. Terus satu lagi. doang lu. Terus apa lagi? Satu. Karaoke. Karangke. Iya. Mau main? Karangke itu yang begini-gini ya? Karate. Silat, silat. Karate itu kemarin kita ke Bandung nih karate. Kereta. Karate no kalau besi karate ya. Karatan. Sering kita kebut-kebut Besi karate tuh. Apa itu? Sate. Dari Iya banyak banget anjir. @Ali Hasan Omar. Masalah pembagian honor para lakon Bang Ijal TV gimana Bang? Gambreng. Oh, ini Gambreng. sensitif, sensitif nih. Kita gambreng. Sesuai keputusan bersama ya kita baginya bagi hasil sesuai kerjaan gitu. Jadi contohnya kayak ada kameramen, ada properti, ada soundman, ada lightingman, terus ada talent, Sapu. talent, terus Oke. ada figuran ya. Ada Ant-Man. Spiderman, Joker, Spiderman. Ya itu kita baginya sesuai kerjaannya gitu. Jadi makin sering kerja makin banyak duitnya gitu. Amin. Gitu sih. Amin. @Selvania SR. Oh, temennya ini nih KSD, ini KSR. Tadi tenang bodong. Tenang bodoh nanti. Tenang bodong kayak tadi. Bang, kok udah nggak rame-rame lagi kayak dulu? Tanda tanya. Wah, rame-rame lah ini kurang rame nih. Ini rame. Rame kita. Ya. Rame. Coba kita cek coba. Nih coba. Ada yang bilang Bang Jati pecah ya gitu, ada yang bilang padahal enggak gitu kan. Udah Bang Jati punya itu jalan masing-masing. Bang Jati itu nggak pecah gitu. Ini masih ada Joker, masih ada Buboy, masih ada Piggy, masih ada Iki, masih ada Ia, masih ada Fajar. Nih, tapi Fajar emang anak baru di sini. Anak Fajar nggak baru. tahu nemu dia. Iya. Dia di jalan lagi gini nih, kita abung hotel. Pokoknya lu di jalanan nih, lu begini aja tuh. Ada bodong, masih ada Asep ya. Udah nemu juga nih dia. Boleh nih, Pan, lagi gini. Lagi main. Ya ini kita masih rame-rame, cuman memang ada beberapa anak yang udah milih jalannya masing-masing gitu. Mungkin di luar sana lebih baik daripada di sini. Betul. Jadi ya adanya sekarang ini kita bersepuluh sama satu lagi omnya Vicky. Mbak Vicky. Omnya Vicky. Mana ya? Ya sekarang kita fokus buat menghibur kalian semua intinya gitu sih. Yo. Ya, yang udah biar berlalu gitu. Sekarang yang sekarang. Dari @amai.gt. Woi. Nama aslinya Joker apa? Nama panjangnya? Wow, ini pertanyaan terakhir dan pertanyaan penutup. Siapa nama asli Bang Joker? Pasti penasaran kan parah kan? Siapa Ini sih? Bukan rahasia. Ya, bukan rahasia umum kan. Kita dengarkan baik-baik ya. Reno Bastia. Reno. Panggilnya Joker ya? Reno Bastian. Terus kenapa sih bisa dipanggil Joker? Oh Karena itu suka main kartu guys. Apa lu penjahat? Panjang ceritanya. Ayo, ayo, dengerin, Panjang. Dengerin. Liatin Joker. dengerin. pokoknya dipanggil nama Kelihatan kamera, kamera. Pokoknya nama panggilan Joker itu dari tahun 92 ya. Dua ya. Gimana ceritanya? Ceritanya sih main kartu. Tadi main kartu nih, Joker kartu kali. remi. Nah, kameranya dong, kamera. Di situ kan remi itu kan ada yang as, wajik, keriting, ada queen, ada king. Nah di situ nama gua nyohornya di situ. Nah pas itu di situ teman-teman gua manggil Joker. Nah begitu ceritanya. Hah? Lah pada kemana bocah? Lah teman-teman sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kalau enggak, gue pancing kerang-kerang lo. Mana ya?